Mienh muoz-doic aac, mbuo ih hnoi maaih kuv ziangh hoc longx, yie aengx duqv gapv norm video fungx faaux YouTube bun mienh muoz mv dungx nqemh yietc zungv bieqc daaih caux jienv mangc oc. Naaiv norm video nyei kuv pong-youv Ziouc Yunh Gueix buv mingh caux jienv ninh muoz-doic nziaaux doic mingh Li-You deic-bung, mingh Zong Guoqv, Vietnam Guoqv oc, nziaauc Liaauc Guoqv. Yietc zungv ninh duqv yienx duqv fangx daaih liuz, ninh fungx daaih bun yie tengx fungx faaux YouTube daaih bun mienh muoz yietc zungv duqv buatc, yietc zungv duqv mangc oc. Laengz zingh camv, baengh orn. Yietc zungv yiem naaiv mingh mangc ninh mbuo mingh nziaauc nyei jauv duqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh faam meih nduov. Hnyouv ndaauv goux m'die maa, mbuo zoux. Mangc doic jangx mv liuz mbuo en zingh aqv. Deix baav nyungc baav. Maiv lorz mv daaih yietc nzunc loh, dinh hnoi mangc gaax wuov haaix zanc orqc, aengx maaic duqv haaix nyungc baeng cuotv daaih buatc hnangv nor nzueic nor, aengx japv baan lorqc. Mv baac yie ih zanc naaiv mbuo diqc baan nor japv daaih maaih dorngx fungx orqc. Duqv meih la'orv wuov yie maaih nyei dorn yie mbuov nyei. Nyungc hnoi wuov zoux muoz-doic bun ga'naaiv daaih yie maiv haih dorh daaih hniev haic nor, yie naaic zien naaic heuc nyei dorn fungx mingh ndiev. Gorngv dinh hnoi mangc duqv benx wuov yie, mbuo laengz zingh mbuo oc. Naaiv duqv benx oc, bun duqv nyaanh mbuo daaih ga'zien haiz, ga'zien laengz zingh haic aqv. Se bu nor, zong Zong Guoqv nyei deix lorqc, weic laaix ziouc dingc gorqv zeiz oc, ziouc gorqv zeiz ziouc dingc zieqv ninh zieqv baeqv nyei fuix lorqc, jiem nyei nouh taux loz winh duqv juangc oc, taamx oc. Laaih coi mbenc nzoih cin nzaangc yiem lorqc, zuangx loh cien, yiem liuz wuov guaax fiem mauv loh jiex oc. Yiem nyei ziouv lorqc, juangc doic yiem ziouv yaac ganh mouc diemx lai-coix maanc nzangc mbenc duqv mienh oc, daaih yiem ziouv yiem mienh bieqc mouc jiex oc. Juangc goiv taaih yangh, meih juangc guoqv oc, juangc goiv taaih yiem meih juangc hiaangx. Youc cien bun nzaanx, ziex baeqc fuix oc, jiem nyei muic buoqc guaax fiem dangx. Leiz win ziouc dingc aqv, meih win nyei dorn oc, liouc guonv zeiz fiem maac jeiv aqv. Laanh guaax oc, laanh oc, meih juangc weic ziouc dingc aqv, nzoih juangc nyei eix loh, liouc bienv zeiz fiem maac jeiv guaax meih oc, cien oc. Fuix buangh tuix sin duqv oc, juangc diex oc, juangc hiaangx oc, jienh nyei leiz nzoih daaih aqv, juangc kiv nyei benx wuov nzunc meih yaac ziouc liuz oc, fiem oc. Leiz win ziouc dingc ziemh lorz oc, cien oc. Duqv jiex cien nyanc aqv, zeiz fiem faanx lunx lorz, ndongc naaiv dongh aqv, corc duqv wuic oc, buangh Daaih lungh youh youh tong beiz kuaaiv, suiv lungh youh youh tong beiz jouh. Meih baaux, yaac mv nqemh saan gau louc youc minc, siev bungx daaih taux duqv ziauh liouh, jiex liuz baaux. domh louc yiem, yiem, tong feix koiv suiv louc youh, youh, tong feix ziouc yaac mv nqemh sanh gaax louc youh win, sieqv bouc daaih hauv jauv liouc. Zingh taux loh guei loh cien aac, luangh o naaiv win neuv. Yaac fei dongh cor joux ziuh nyieqv o, weic laaix o faan o ziuh bun nzaanv o naaiv cien ni. Weic zuqc jiem ninh naaic tin nzuonx nyei nyunc o, zingh duqv lorz wuic lorz fuangx fuqv guei o naaiv yangh o. Weic ziouc duqv juangc nyei dauh nyei ziuv o, yaac jouv lorz corc lorz horc gorqv zeiz o naaiv ziouc. Yaac gunv leih ziouc liouc fiem guaav o, ziuh o ziuh ndongc hnangv o, weic juangc muonh o zinh. Nzunc buo baac loh, taux buo baac deix mbuo lungh aac. Betv hinc weic ih yangh haeqv daaih win oc, haeqv taux bouc dauh fangx gox cien oc. Faanv weic zuangx cien mbic mbenc kouv oc. Baeqv zuangx oc, taam oc, zoih juangc weic doix dauh yaac kuv nyei kiv lorz, kiv liuz zeiz gorngv dorngc, kiv liuz dorngc. Zinh cien naaiv taux haengh taux baengh hanc zinh hiaangx cingx zouv baeqc zeiv daaih doix aqv fongc fangx zuiz naanc doix zong zien yangh. Zong zien yangh. Mbuo cingx jaax nyei daaih hopv nyei zaah, za'gengh bieqc nyei zaah. Betv hinc weic ih yangh caux juov nyei, caux daaih nyei ziouv, taux ziouv dingc, janx ziouv. zuangx qiex naaiv ceix oc, fei oc, dunh ninh gan dangx fei wuic oc, yangh daaih taux miuc hiaangx, mouz yangh doic oc, mbuo nyanc mbuo huv i zunh maah oc, yangh Laaix coiv mbenc daaih yaac doix nyei zuangx oc, yangh daaih yaac doix oc, fiem oc. Aeqv, gengh zaux daaih yaac doix nyei zuangx oc. Meih hiuv haaix loz zeiz zipv zuangx oc, en zingh bun daaih maaih dorh zongx lorqc. Leih mbin ziouc dingc naaiv muic oc, cien oc. Yangh guix korv yietv lauz youh. Ong doix bun houv leih aac, ziex baeqc aav fuix jiem yietv houv, weic zuqc yie mengh zoux. Maaih cien aav maaih ceix oc, se dorng nyiemv i sin sorv suiv dunv liouc. Sem zaangc aav kaeqv mienh maaih dorh zuangx, yiuc fingx yaac maaih tin youc. Guix huv aav maaih en aav dangh daaih wangv oc, maaih yungz aav maaih hei yietv nzoih ziouc. Feix duqv aav juangc zoih maaih miuc caux zaangc se nouh njiec suiv yietv lauz youc. King nyouc aav dorh ziex laanh gorngv nyei mungv oc, taav nouh zingh dorh ziex aav weiv guix zingh oc, yangh oc. Weic laaix weiv tin-bun naaic deix ceix nyei nzuonx oc, jiem yietv lorqc, maaih loz yunh naaic duqv wuic oc, naaic buangh oc. Wuic buangh weiv kuaaiv yaangh aac, naaic hnyouv nyei sic oc, feix duqv lorqc, maaih loz yunh naaic juangc weic oc, naaic mbaih oc. Dongh nyei baeqv, nyei baeqv mouz nor aqv. Maiv haih nor nzuonx biaux fai mingh aqv. Ziangh nor zueiz jienv naaic aqv. Kuv caux maanc nzaangc zorqv yiem nyei liuz laaix, muoz yangh ziouc kouv jiex nor, zeix win guoqv weic daaih dorh daaih oc, faanh lui zorng loz cien dingh kouv oc, dorh. Jiem zeiz mengh aac, sin yungh gueix, douz leiz cong-mengh aac, youc hiuv sou. Daaih taux aav zinc cou, mbong longh zoux mouc nyinh aac, doic zingh weic zien haiz siou. Zuov daaih dongh guaeqv guaeqv maah. Kaux fin mbe fin o jaax, daaih houc ziouv, houc ziouv cing duqv orn Buoz mouv mbeu yangh juov nyunc o sang. Gorx gorx dongh ndie mbeu yangh lorz mouc mienh aac, luv nunc yienh baan dangh. Baav deix nzung, baav deix liuz mbuo duqv yangh aqv. Baav mienh nzung maah. Yiem daaih lorqc. zinh aac. Fun kaaix aac, se yie loz loz aac liuz. Baaux dingh zuqc buatc norm nzung mbuo ziouc duqv. Liuz gorngv njiec si liuz gorngv, yiem nyei jiex liuz haaix zanc cingx duqv buangh meih nyei. Zuqc taanx nzauh nyinh hanc zoix fiem duang, ziepc buonc naanh sieqv, baeqv buonc naanh hnyouv, bangv yie mbuo yietc zuangx nduoh dauh mienh muoz. Taux naaiv buangh zuqc meih mbuo bueix kuaa yaac m'sieqv bun leih, yaac nyutc zeiv taux bin, yaac m'haih fungc zoux daaih mangc meih mbuo yietc zuangx kuaaiv yaangh loh. Liangx naaic o, baac maah. Hei, za'ceux naaic mbuo naaiv o, Maanc nzuonx nyei nauc nyinz o, yangh juangc zouv, juangc ndouh aac, bun nzaanx naaiv juov se jiem leiz nyanc fiem leiz o, huaang. Yaac orn douh biamh jeic, liuz zoih juangc hiaangx. Liangx naaic o, Baac ov, zaux ov yaac maaih ov. Ei, liouc cuotv nyei ndoih ov, baac hei, naaiv liouc. Bungx qiex naaiv nzuonx oc, ziex mouc buonc naanc sieqv yaac naanc oc, heuc leiz nyaac yunh qouc aac, gaanv dangh aqv dunv mbuo nyangc guoqv hueix oix daaih aqv oc, youz. Maaih eix ndiouh mengh waac nziouv nyienh nyei mbuo zeiv taux loz bin naaiv naanc nzuonx oc, ziouc daav zaangc weic ziouc lorz go win nor zoih daaih dongh louc yaac dongh jiuc maaih eix jaax jiuc daaih dongh louc zoih daaih dongh louc nzuonx ziuh duqv. Liouh gueix zaaih ziouc laaix. Yie mbuo caux bun nqox leih nqoi doic loh, leih nqoi doic. Maiv dongz, maiv yiem gaax mbuo. Mangc gaax faam zouv daaih jiu biouv daaih bun mbuo. Yie mbuo caux bun nqoi doic loh, yiem naaiv norm laangz naaiv. O, muoz-doic bun nqoi ciemv duqv yaac oix zuqc bun nqoi aqv. Ih zanc yie mbuo ziux deix yiem naaiv laangh juoqv bun nqoi nyei ziangh hoc. Wuov dauh fai naaic, yie mangc nyei muoz, yie deix meih yie mbuo heuc muoz-maa, wuov dauh Liuv, Liuv nyei, yie se muoz-maa Liuv. Mv dauh se Liuv nyei m'jangc mienh, camv jiex. Wuov dauh se meih nyei m'jangc mienh aqv. Meih nyei m'jangc mienh Liuv. Mv baac wuov muonz wuov dauh, ih zanc gau maaih mv dauh. ninh, naaiv ninh korv-sie yie zuqc sic, naaiv ninh sux ndau wuov saengv zaangc yie suix tengx zih gaax dongh, aengx zoux Bienh Saeng-Siang, yie mbuo yietc jauv mingh Meiv Guoqv nyei liouh. Yunh Gueix naaiv, maengx dauh Yunh Gueix, mv nzunc se dorh jauv mienh se Zeux Yunh Gueix, Zeux Yunh Gueix. Mv dauh Yunh Gueix yiem sieqv mienh ziouc leiz mienh faam, leiz faam oc. Faam Linh. Faam Linh oc. Leiz Faam Linh. Faam, mv dauh, faam, mv dauh se Yunh Gueix youz nyei se-jaa oc. Se-jaa, Zeux Zanc Cong. Mv dauh se se-jaa maac. Liuz, mv dauh naaiv Yunh Gueix nyei gorx, mienh sieqv nyei gorx, domh nauz aac. Mv dauh mienh sieqv naaiv, Bienh Fuqv Linh, dauh Bienh Fuqv Linh, Buv. Bienh Faam Gueix. Bienh Faam Gueix oc. Maaih sorng doix nyei, yie zinh gaax caux liuz oc. Mbuo, maaih mv deix i dauh, mv deix i dauh se caux gapv daaih nyei muoz-sieqv doic yietc jauv daaih zong mbuo nziaauc, daaih zong mbuo nziaauc. Ih hnoi yie mbuo mingh Porv Siamv, naaiv Meix taux Liuv koi cie dorh mingh, maaih yie youz, mbuo dorh mingh nzuonx daaih yie mbuo, naaiv muoz-maac mbuo, zoux guai yie gorngv yie muonz, yie gorngv yie maiv nyanc. Yie maaiz lai, ninh gorngv maiv duqv dorh gorx aac. Yiem naaiv, mbuo yiem naaiv, yie deix muonz mv zuqc maaih faanh aqv. Ih muonz naaiv nyanc, ninh dorh yiem naaiv nyanc, za'gengh ih muonz nor, mbuo yietv ziepc siec, yietv ziepc buonc nor muoz-maac mbuo oc, mbuo lomh-nzoih duqv buonv doic zingh hoc. Yiem Meiv Guoqv, yie mbuo mingh taux Meiv Guoqv nyei, yietc cie ninh mbuo zipv mingh, zipv mingh daaih zueiz cie, mbuo daaih yie duqv faaux cie. Ninh mbuo jaa youh ninh mbuo nyei, ninh mbuo dongh haih koi cie nyei. Naaiv yie mbuo yiem naaiv ninh sieqv dorn, ninh sieqv dorn, ninh mbuo dongh haih, ninh mbuo ih hmuangv ih hmuangv dongh haih koi cie liuz, ninh mbuo gorngv dauh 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 hoqc koi cie, mv koi cie faaux baan mingh jangx mingh jangx nyei, mingh sieqv mingh sieqv nyei, se ninh mbuo dauh dauh dongh haih koi cie. Ih muonz naaiv, mbuo lomh-nzoih, mbuo lomh-nzoih, njang hnoi nyei ninh mbuo yaac mingh baeqc saeqv cuotv wuov ndau nyei Faang Ceng Gauv mbong, yaac mingh gueix ziouc wuov mbong nziaauc. Se ih hnoi oix jaax yie zoux la'kuqv dauh naaiv, heuc Zeux Jiem Zoih mv nzunc se wuov maengx naaiv Meiv Guoqv nyei mienh, mbuo za'gengh gorngv mienh waac hnangv, Janx-Kaeqv waac mv haih gorngv. Yietc nzaangc yaac maiv hiuv, meih gorngv taux wuov teuv gaengh zueiz hlorv cie njiec daaih wuov kuonx cen bienx zih. Mbuo maiv maaih nzaangc, mingh gorngv gan wuov dorngx mingh wuov dorngx se zuqc zien zueiz. Maiv maaih nzaangc ninh zuqc lorz buatc jauv wuov se ninh, ninh Jiem Zoih, ninh duqv dorh daaih. Se ninh, yie gorngv maaih mienh dorh ninh ndaangc jauv cuotv daaih zuqc lorz naanc lorz naanc meih nyiemv mangc maaih gorngv waac maaih daaih mbuox duqv hiuv. Se ninh ih hnoi ninh gorngv, ninh mbuo yiem Mungv Maanv wuov norm laangz, mbuo norm laangz se zoux Sangx Tien Faang. Sangx Tien Faang yietc dongc lingh juonh gux zuangx lai, zuangx lai daaih maaic. Yie mbuo taux maiv nyanc hnaangx mun liuv lo, mun feix lo, yie mbuo dongh mingh, yie mbuo taux meix mbuo dongh mingh. Ninh dorh jauv liuz ninh taux naaiv liuz ninh youc biauv yaac mborqv dien hlaax, ninh zuonv siouv se mv zoux aqv, caangv ninh nyei siouv suqc, mbenc ga'cin zuqv ninh mbuo yaac daaih lorz, liuz ninh mv duqv yaac daaih lorz wuov. Njang hnoi ninh daux nzuonx aqv. Liuz ninh hitv mbuo naaiv ninh dauh naaiv Bienh Saeng-Saeng youz, mbuo za'gengh heuc zoux gorx ninh gauh lunx deix yie. 73, 72 faam. Se ninh mbuo maaih mienh zipv, yie mbuo mingh taux wuov bung ninh mbuo haih sic, yie mbuo mingh, ninh mbuo fungx, aengx heuc wuov bung ziouc aengx maaih norm cie daaih zipv yie wuov nzunc yie mbuo mingh 10 laanh mienh. Yie maiv kuinx yie mbuo nor saeqv. Se naaiv ih muonz zungv nyei yie gaaix siaaux gorngv nyei waac ziouc gorngv mbuoqc naaiv. Yietc joux waac bun norm bun mbuo doic. Souv se kouv mbuo Meiv Guoqv nyei maiv gengh yie mbuo dongh guoqv jomc. Mingh lomh nzoih daaih tengx mbuo nyanc kouv, laengz zaaix gorngv maaih zuqc Yesu bun norm mbuo zueiz weic mbuo lomh nzoih daaih bungx doic mbuo Meiv Guoqv nyei muoz-doic, mbuo Iu-Mienh mingh taux lungh ndiev, mbuo nyei Iu-Mienh cien-ceqv kenx lungh ndiev oc. Se bun norm mbuo oc, yie daaih biauv naaiv nongx yie nongx, bun norm mbuo biauv-ziouv, mbuo ziex mbuo daaih doic yie mbuo mv daaih mingh oc. Mv daaih gorngv waac. Maaih yie mv daaih youz se dorh jienv yie mbuo daaih, yie mbuo yaac mv daaih jiex naaiv. Wuov jiex Guei Mingh naaiv yie njiec liuz aqv, wuov jiex wuov, nyei ga'naaiv Beic Ging yie mbuo mingh liuz mv baac wuov mv maaih mienh, mv hnangv naaiv mbuo naaiv mienh muoz gengh, ndau wuov hnyouv ndaauv haic, gengh tong zuangx haic mangc gaax naaiv. M'sieqv m'jangc dauh dauh ga'naaiv liuc leiz yie mbuo gengh maiv nyungc longc mbuo hnyouv ndaauv jiex, yie mbuo duqv maaih haaix nyungc dapc ziec jiex mbuo en zingh. Mv dauh naaiv benx yiem ong taaix. Njaaux nzangc. I norm guoqv zien mbuo mborqv zuqc tong, mborqv norm tong ninh oc. Daaih, siang naaiv maaih zorqv tengx lorh seix maaih tong ninh, maaih daaih oc, lauh tong njaaux ninh. Gunv maaih sou, 希望 maaih mbuo tong ninh nzuonx mingh oc, zorqv yie mbuo naaiv deic-bung nyei mienh oc, deic-bung nyei fong guang fong duqv nzuonx cin aqv, gaaix saux bun Meiv Guoqv nyei mbuo hiuv. Gimh bun mbuo Meiv Guoqv mbuo doic maiv jin cangh daaih naaiv bung nziaauc oc gaax. I norm guoqv zien nyei Iu-Mienh jin cangh laanh mbaangv mbaangv oc gaax. Mbuo ziex doic mienh ziex doic bun jin cangh daaih mbaangv maaih deix oc gaax. Bun mbuo muoz-doic yongv yongv yuonv yuonv nyei, ziex doic mienh duqv longx, longx taux maanc doic nor. Liuz hitv maaih se ih muonz maaih nyei i dauh muoc gaax, lu cingv nyanc deix zaam nyei lai. Hitv maaih mbuo zuqc 开始 aqv. Yie yaac doix biauv, ziangh biauv mienh wetv yie mbuo nyei muoz-doic, yiem cin gu louc douh, piu juoz aqv dangh nyei muoz-doic, topv aqc mbuo naaiv diuh zaamv. Mbuo sou sienx topv aqc diuh oc mbuo. Sipv mangc mbuo jiex mingh oc gaax, aengx gaangh hnyangx aengx duqv daaih nziaauc oc gaax. Dorh ngaah fun daaih wuov gauh yaauc oc gaax. Daaih mbuo se hopv njiec oc gaax. Yie naaiv hopv liuz loc. Hopv nqaai mienh nor. Laaih, gaax mbenc caux naaiv. Laengz zingh ih muonz mbuo nduov, haaix zanc yaac daaih gorngv nduov, jiez gorn nor mbuo daaih gorngv Tin-Hungh bun deix ceix oc. Tien dix haaix gangx jiex dix ziangh hoc daaih duqv buangh. Gengh se yie mbuo maanc leiz go mv baac da'yietv yie mbuo daaih, da'nyeic daaih, da'faam daaih, mv baac mv dauh gorx naaiv gengh nduov ninh yietc dauh yiem naaiv nduov baeng duqv mbuo ziex dauh muoz-doic. Ih hnoi nduov duqv dorh jienv yie mbuo mingh yienx, yie mbuo mingh buangh mienh muoz-doic ziex dauh. Yaac nduov laengz zingh ninh, aengx laengz zingh mbuo koi cie nyei muoz-doic ziex dauh ih hnoi caux jienv mingh nziaauc. Ih muonz mbuo duqv buangh oc, yietc zungv aengx caux nyei youh diex ninh nduov yienx jauv yie mbuo aqv, mv laangc daaih, yiem tien, siangx tien faang daaih, maaih yiem dauh naaiv ninh nyei gorx. Zinh ndaangc yie yiem haav bung daaih ninh yienx taux naaiv, ninh aengx daaih nqaang, ninh aengx mv dauh gorx, jiem zaangc gorx dorh jienv yie mbuo mingh bung. Mv nzunc taux naaiv nor, yie nyei youh diex dorh taux naaiv, dorh yie mbuo taux naaiv nor, ninh aengx daaih naaiv yienx yie mbuo mingh. Wuov waac mbuo yietc zungv ih hnoi buangh doic, haaix zanc yie daaih gorngv 10 lingh hnoi se duqv buangh oc. Mv baac oix zuqc yienx mbuo yietc zungv mangc gaax haaix norm ziangh hoc maaih mbuo dingh gong fai maiv dingh gong, oix zuqc mingh taux Meiv Guoqv mingh nziaauc. Mingh taux Meiv Guoqv mingh, yie mbuo cingx daaih haih duqv buix zeih mbuo ih hnoi kouv nyei qaqv leiz oc. Se gorngv mbuo maiv haih ziangh hoc mingh maiv taux nor, mienh gorngv wuov, maiv haih aqv. Mienh gorngv wuov, maaih yunh buangh zuqc, maaih win-en dapc ziec oc, mouc yunh wuov dapc ziec buangh mv zuqc nor, beu njiec kuaaiv suiv longx muonh hnangv oc. Laengz zingh oc, yietc zungv daaih mbuo hopv deix, haaix zanc daaih gorngv hnangv doic diuv oc. Laengz zingh oc, mbuo jangx jienv yietc zungv. Yie mv deix mingh Meiv Guoqv nyei, ninh mienh gorx nyei mienh cingx Meiv Guoqv, Meiv Guoqv leiz ziouc taux loz se yie luc tien guang sienx nzaanx ngopv manh tien houh, Meiv Guoqv tien liangc, 反正 ninh mbuo tien, mbuo tien zorc ceux, zorc 飞机都是犹太人的, Meiv Guoqv zorc 飞机是犹太人的, 所以 Meiv Guoqv se jauv nquang, maanc doic yie mbuo duqv mingh Zong Guoqv daaih, mbuo yaac daaih, loz-hnoi mbuo Lungh hnoi meih mbuo mingh yaac maiv hmuangx caux yie mbuo, yie mbuo nzuonx yaac nduov daaih hnangv nor fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo i norm gueic jaa hlo, liuz naaiv hnamv daaih ninh mbuo gorngv mborqv jaax haaix naaic mv zuqc nzauh, ninh mbuo hnamv daaih hnamv doic liuz naaiv mbuo buangh doic nqa'haav oc. Laengz zingh wuov naaiv benx, naaiv se benx fingx leiz nyei, mv deix naaiv benx nyei nziec maa youh die nzengc aqv. Laengz zingh mbuo ih hnoi dorh yie mbuo mingh nziaauc mv jiex mienh laangz. Se laengz zingh duqv buangh doic. Naaiv yaac benx nyei gorx jiem zanc naaiv se mbuo fingx leiz oc. Mbuo yietc batv pai duqv yietc norm leiz hnangv, mbuo pai mv duqv ziex norm leiz, yietc zungv fingx leiz yietc zungv hnamv doic. Gengh diuv nzung orv aqv, doic mbuo nyei Iu-Mienh kaeqv, yiem nyeic guoqv daaih nyei kaeqv, gueix kaeqv. Mbuo tong mbuo ziex dauh, tong sopv jienv nor, dorh ga'diuv nor, baaux baac liuz mbuo ziouc gengh mbuo daaih diuv maah. 他们大家紧接他们这个听。 Mbuo yietc zuqc baaux biei joux daaih oc, biei joux. Jiex jangx gox nyei yaac, zuqc se baaux ganh nzung camv, ganh ganh nyei mienh nzung maiv nangc haih. Baaux bun dorc mbuo, gorx mbuo, mbuo muangx gaax benx mv benx oc. Mienh gorngv nzung taux aac, nzung maiv taux. Mienh gorngv nzung daaih aac, nzung maiv daaih. Zuonx qiemx nzueic siouc aac, dorng zingv daaih. Siouc zuqc aac, nzung taux oc, diuv yienx nqoi. Ninh baaux nzung wuov daaih gorngv yie mbuo Fu'jueiv nyei samv nyei muoz-doic mbuo gengx mbuo nyeic guoqv nyei kaeqv, mbuo Iu-Mienh kaeqv mbuo oc gaax hopv aqv. Naaiv hopv diuv nyei, hopv aqv diuv, hopv diuv nyei, hopv diuv nyei, hopv diuv nyei, hopv oc gaax. Gorngv haaix nyungc maaih muoz-doic taux naaiv liuz, mbuo gorngv taux da'faanh mbuo ziouc maiv nangc taux daaih mbuo daaih mbuo sux nor gaax. Gorngv haaix kaeqv daaih wuov, mv buatc, mv duqv buatc taux wuov, buatc zunv maiv taux wuov nor maah. Yie se nzengc nor leiz. Haiz diuh zangv duqv ndaangc loh, haiz diuh zangv duqv ndaangc. Maiv gunv maiv haih maiv haih hopv, hopv liuz naaiv mienh diuh. Guv Iu-Mienh bouh diuh daaih loh. Guv nyei kaeqv mienh taux loh, bouh diuh gapv maiv hopv. Maiv gunv maiv haih maiv haih hopv, hopv liuz naaiv mienh diuh. Bouh diuh daaih mienh doic, bouh diuh daaih mienh goiv, domh nzoih bouh diuh daaih hopv diuh loh. Mv diuh se mangc duqv hiuv liuz. Tengx mbuo gorngv waac benx naaiv. Ih naaiv buangh zuqc laengz zingh ninh, miuc haav fungx ninh dorh yie mbuo daaih. Taux naaiv daaih liuz daaih nduov, yie mbuo mingh wuov, dorh dangx wuov, nduov nyanc ga'naaiv, mingh muonz daaih bueix naaiv hngongx ndau. Aa Lai aac naaiv, aa die daaih taux naaiv buatc siang-siang gorx loh, Aa Lai Aa Saan. Aa Lai caux Aa Saan naaiv. Naaiv la'hungh gorx, la'hungh gorx, mv dauh se wuov siang-siang gorx. Duqv buangh doic loh, yie mbuo duqv qan jaang loh. Mangc gaax, ndiangx yaauc gau, naaiv baeqc saeqv naaiv, mong mong ndiangx, jaang daaih nzueic dingc oc. Diuh daaih jienv naaiv. Muoz-doic, heh go gau, gorngv waac liuz duqv deix daaih, taux naaiv duqv buangh doic. Mbuo i hmuangv, taux naaiv buangh zuqc i dauh. I kuv gorx. Ninh yiem za'gengh zeix daaih liuz suiv mienh naaiv kaaix gox yie. Naaiv buangh doic gaax yie, se ndongc haaix guv daaih. Ziex jaax ziex jaax cie fungx daaih oc. Se deix muoc, ziex dauh ziex dauh dorh. Mbuo dorh daaih naaiv se zouv ka'soiv nyanc, zouv maiv sienx nyanc oc yie mbuo. Deix dorngx yaauc jiex. Haih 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 lorqc, dih hnoi haih lorqc. Naaiv waac la'hungh gorx nyei, la'hungh nyaam. O, koi njuov guei. Nzoih naaiv koi njuov guei. Naaiv nyei njuov guei mv gaengh koi ndie mangc gaax hnoi ndoh. Koi njuov guei. Koi liuz nor haih beu aqv, nor gorngv mv haih, mv haih beu nor mbuo zuqc koi, beu nor daaih koi liuz nor mbuo haih beu aqv. O, kuv jiex loh. An jienv ga'naaiv, dauh dauh duqv njuov guei nyanc. Nyanc njuov guei. Naaiv njuov guei gauh mv nangc fong fai daaih caux mbuo beu duqv fih hnangv nyei mangc daaih. Ga'nyungc biauv. Naaiv sieqv naaiv ziouc buov wuov, buov wuov, sai, sai njuov. Yie gaengh koi zanv jienv. O, naaiv ndoh zuqc zienc haic oc. Yie nor aqc duqv koi zuqc mangc gaax muonz nor. Ndoh duqv longx dingc loh. Naaiv loz gaax nziaaux nor. Naaiv dangc gorngv nyei hnoi ninh nzuonx gau, mbuo gorngv heuc ninh gaav daaih nqaang gaeqv norm naaiv, ninh gaeqv norm. Mbuo mv haih beu nor zuqc koi, koi mangc liuz nor haih beu nor gaax. Zoux nyei. Mbuo i dauh mbuox heuc haaix nyungc? Meih heuc Meih beu duqv la'ziex haic aac. Naaiv ih gorngv orv njiec, orv njiec naaiv, o, ndiev maaih kang nyei. Oix naaiv mborqv, mborqv nzox. O, norm dorngx naaiv yaac, o, nyungc maaih. Mbuo daaih hoqc buonv biouv, bun nziaauc. Naaiv wuov yangh fong, mueiz, mueiz nyei. Naaiv gaax, maaih deix mv daic. Mueiz nyei daaih naaiv se loh naaiv. Deix naaiv ninh cuotv mueiz-nui dongh nduov fu'jueiv jiex nyungc. Mv dauh mueiz-nyueih ninh mv jiex. Mueiz-nyueih ninh benx. O, nangh cuotv daaih. Gox, gox ninh cuotv daaih. Gorngv aengx nziouv, mbuo daaih nziouv duqv, nziouv duqv 10 hnoi hnangv ninh mv cuotv aqv. Ninh mv gaengh cuotv wuov ga'cangv. Mv baac naaiv ndongc naaiv weic buangv haic. Naaiv ninh genv leiz, genv buangv leiz dorh daaih bun mbuo leiz. Genv ninh gorngv nyaiv mv dorh leiz. Ninh gorngv mv buangv yie nyaiv mv dorh lorqc. Gorngv mueiz pien gongx camv nyei, mv buangv nyaiv mv dorh. Nyaiv mv dorh bun yietc gouv mienh mbuo. Dorn buov baengh daaih yaac mv gaux yie hopv, aengx buov baengh hopv nyei. Ninh aengx dorh jienv wuov zaah ndaang jiex wuov deix. Maiv mueiz dorn juangc nzoih, maiv mueiz dorn camv nyanc liuz bun nqoi aqv. Se lungh ndiev naaiv, mienh gorngv nduov, zorngv haih faang buangh, mienh haih faang buangh daaih naaiv. Zouv nzoih, maaiz nzoih mienh nduov, wuonh mbeix, kaux soiv, heuc miv gaang, sienx nyei jun nyei, nyungc nduov, miv gaang. Yie piex ziangx nor, yie piex zoux yietc nzormc. Yie mbuo muoz-doic, yie kuv gorngv mv juangc ndau-beih, mv baac haih maaih ziangh hoc aengx zorqv duqv daaih. Yie naaiv mangc gaax juangc nzoih nzengc naaiv. Yietc hnoi yietc muonz bun nzaanx doic aqv. Meih dorn ndaang yaac ndaang, kiv liuz faam-ming tov zongc hiaang aqv. Kuv youc kuv orqc, meih nyueih, nyanc liuz zoux duqv buv mangc gaax. Mv diuh fanh torqv ndiangx oc, mbuo mangc fanh torqv ndiangx. Mv diuh ndiangx-sui, mv diuh ndiangx-sui.